Widih gas, lampu rotatornya menyala loh ya. Buh, warna loh ya. Merah, putih, kuning ini ya. Tapi kok Pak modelnya agak beda ya. Dia nggak lurus, agak melengkung gitu ya. Tapi ini modelnya beda-beda loh ya. Bikin sendiri atau gimana ini ya? Cakep loh modelnya beneran. Cuma bentuknya ini, apa kalau lurus gitu cakep ini ya. Kok bisa melengkung gitu ya?